Ӗҫе хӑнӑхнӑ ҫын ӗҫсӗр пурӑнаймасть. Шупашкар районӗнчи Апаш ялӗнче пурӑнакан Клавдия Игнатьева 70 ҫул урлӑ каҫнӑ пулин те паян та ӗне фермине ертсе пырать. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен ҫемйине ҫуралса ӳснӗскер ачисене те ҫакна хӑнӑхтарнӑ. Игнатьевсен ҫемье династийӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ленин ячӗллӗ колхоз республикӑра совет тапхӑрӗ хыҫҫӑн упранса юлнӑ хуҫалӑхсенчен пӗри. Кунта тӑватӑ ферма. 45 ҫул ытла ӗнтӗ Апашри ӗне фермине Клавдия Игнатьева ертсе пырать. Кунти кашни ӗҫ унӑн куҫӗ умӗнче пурнӑҫланать. 400 пуҫ ытла выльӑх фермӑра. Вӗсен шутӗнче 195 ӗне. Клавдия Фирсовна кашнине ятӗнченех пӗлет. Ӗҫ кӗнекине 16 ҫултан ӗне сӑваканран пуҫланӑ вӑл. 1966 ҫулта лайӑх ӗҫленӗшӗн ӑна Ҫамрӑксен коммунистсен союзӗн 15-мӗш съездне делегат пулса Мускава янӑ. Ленин колхозӗнче ӗҫлекен, Апаш ферминчи сӗт-ҫура дояркӑра ӗҫлекен ун чухне ман фамили Груздева пулнӑ, Груздева Клавдия Фирсовна утать теҫҫӗ. Эп ҫӑвара карсах пӑрахрӑм. Мӗнле Москвара мана чӑвашла, чӑвашсем Москва чӑвашла пӗлет. Эпир вӗреннӗ чухне вӗреннӗ эпир, что Москванда вырӑссем пурӑнаҫҫӗ. Унтан ҫав мӗнех вырӑсла калать. Эдип Москвара эппин чӑвашпа вырӑста пурӑнать. Мана халь пӗлетӗп, студентсем пулнӑ пирӗн чӑвашран вӗренекенсем унта. Чечек ҫыххи тыттарчӗ алӑсене. Чемодан пеккине манне алла илчӗҫ. Иккӗн пӗр енче пӗр хӗр ача, тепӗр енче арҫын ача пыраҫҫӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Клавдия Фирсовна малтан Чулхулари, унтан Мускаври пӗлӳ заведенийӗсене вӗренме тӗкӗнӗ. Анчах тӗрлӗ сӑлтава пула пурнӑҫ ҫулӗ ӑна ял хуҫалӑхнех илсе ҫитернӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренсе алла диплом илнӗ. 1982 ҫулта ӗҫри ҫитӗнӳсене пула ЧССР ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята илнӗ. Вӑл ертсе пыракан фермӑра паян 16 ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен пӗри унӑн ывӑлӗ, ҫемье династине тӑсаканӗ 45-ри Сергей. Ҫамрӑк чух моряк пуласшӑн пулнӑ вӑл, анчах пурнӑҫ урӑхла ҫулпа уттарнӑ. Колхоз урлӑ тракториста вӗрентрӗҫ те. Унта ҫулталӑк ӗҫлерӗм. Кайран МВДра виҫ ҫул ҫурӑ ӗҫлесе. Кайран каялла кунта увольняться тусан колхозах килтӗм. 95-мӗш ҫулта авланнӑ. Икӗ ывӑл, икӗ ача, ывӑлпа хӗр. Фермӑра телкӑсем пӑхнӑ, 11 ҫул тарин. 18 ҫула яхӑн фермӑра ӗҫлет Сергей. Арманта вӑй хурать. Кунне 5 тонна ҫӑнӑх авӑртма пултарать. Темӗнле ҫирӗп дисциплина та чун ӑшшипе ӗҫе юратнинчен пуҫланать. Игнатьевсен ҫемйи ҫакна ҫирӗплетет те. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.